Библиотека кӗнеке, хаҫат-журнал вуламалли вырӑн ҫеҫ мар халӗ. Пӗр чӳрече мелӗпе усӑ курса кунтах пӗр-пӗр документ илме май пур. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем ҫӗр илме черете тӑраҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра. Ытларикун, нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче, 19 сехетре курма пултаратӑр.